Bonjour à tout le monde, encore aujourd'hui pour une nouvelle recette, une nouvelle histoire, un nouveau plat. Aujourd'hui on a un bon dessert à vous proposer, c'est un gâteau glacé à cette forme là. Après vous pourrez faire juste le bas ou le haut comme vous voulez. Salam alaikum, مرحبا بكم قصة جديدة وصفة جديدة. اليوم عندي لكم جاتو غلاسي درتو على هذا الشكل هذا. انا بغيت نديرو على هذا الشكل هذا، نتوما اختاروا اي شكل بغيتو، يعني ماشي مشكل، ما تدواش في الالوان ولا شي حاجه. خذوا لا باز، لا بغيتو غير لا كلاص. نتمنى بالله يعجبكم. ندوزو للتذوق بعدا باش تعرفوا ça ressemble à quoi notre gâteau glacé. Bon. Voilà, ça fait ça à l'intérieur. كما كتلاحظوا gâteau glacé crémeux، ماشي هذاك اللي كيكون قاصح بحال فيه الماء. C'est pas le gâteau qui est trop dur. On peut le manger à n'importe quel moment. Chocolat blanc magnifique. غتعجبكم. تبقاو لخط الحلقة باش تشوفوا la suite ديال la préparation. Restez jusqu'à la fin pour voir la recette exactement. Je vous dis bonne fin de soirée et à demain comme tous les jours. Merci. Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, on a un petit dessert qui signifie amour. Amour peut-être, amour pour les parents, amour pour la famille, pour les enfants, pour tout le monde. On va le réaliser aujourd'hui avec ces produits-là. Salam alaikum, مرحبا بكم مرة أخرى مع زدين. اليوم غادي لكم حلوة غاتو تعبير عن الحب ديال الوالدين، الأطفال، الأصدقاء اللي بغيتو. فوالا بمناسبة عيد الأم ديال الله داز. ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. Abonnez-vous, partagez, faire j'aime, comme ça vous recevez tout ce que vous voulez. À la base, normalement, à partir de là, du sucre là, c'est notre gâteau glacé. Vous pouvez juste faire ça et c'est bon. Et là, c'est pour le glaçage du gâteau. يعني هذا هو الجاتو ديال الجاتو غلاسي ديالنا، وهذا الشيء غير بلاصاج يعني باش تزينها. يعني بغيتو تحيدو ما ديروش، ديروا غير هذا الشيء هذا يكفي. بغيتو غير une glace à la maison. On commence par la pesée ou les ingrédients. On doit avoir besoin de 300 g de fraises, 300 g de lait concentré sucré, 500 ml ou 1 demi-litre de la crème fraîche, 30% de préférence et plus, 200 g de mascarpone, 150 g de chocolat blanc, 3 blancs d'œufs, 100 g de sucre et presque 5 à 10 centilitres de l'eau pour faire un meringue suisse, on va dire ça comme ça, parce qu'il faut chauffer le sucre. Et pour notre glaçage au chocolat blanc, c'est crème, chocolat et beurre. Et pour le glaçage fruits rouges, c'est fraises, fruits rouges si vous voulez, 100 g de sucre, un petit peu de citron jaune pressé, un petit quart, 12 centilitres de l'eau, une feuille de gélatine. Je reviens vers la pesée de glaçage chocolat blanc, c'est 75 g de beurre, 11 centilitres de crème et 150 g de chocolat blanc. نعاود بالعربيه. كنحتاجو 300 غرام ديال لا فريز، 300 غرام ديال الحليب كونسونطري حلو، نحتاجو نص لتر ديال لا كريم من احسن 30%، 200 غرام ديال الماسكاربون، 150 غرام ديال الشوكولا بيضاء، 3 البيض ديال البيض، واحد 5 سنتيلتر حتى ل 10 ديال الماء غير باش نديرو المورانغ ديالنا سويس، و100 غرام ديال السكر. بالنسبه للكلاصاج ديال الشوكولا بلون كنحتاج 150 غرام ديال الشوكولا بلون، 11 سنتيلتر ديال لا كريم، و75 غرام ديال الزبده. بالنسبه للفروي روج كنحتاجو 100 غرام ديال الفروي بحال هكا روج مخلط ولا غير لا فريز اللي عندكم، 100 غرام ديال السكر، ربع حامضه معصره، 12 سنتيلتر ديال الماء وورقه ديال الجيلاتين. طريقه التحضير غنبداو نصاوبو المورانغ ديالنا. هو الاول كنديرو عافيه الشاي، كنديرو الماء ديالنا، السكر، وكنخليوه يغلي بلا ما نحركو. فوالا غير شويه الماء ماشي بزاف، يعني واحد 2 غروند كويير اون فادير سا كوم سا. اونتر طون غنوجدو البلون دوف ديالنا، غنديرو قريصه ديال الملحه
ضروري في بلون d'œuf باش كيطلع مزيان. Vous avez vu, on va faire un sirop pour notre meringue suisse. On va monter notre blanc d'œuf à moitié. Désolé pour le bruit, mais c'est obligé pour faire notre gâteau. En attendant que notre sucre soit un peu en ébullition, نتسناو السكر ديالنا غير يطيب شويه. كيخدم نورمالمون بالعبار كيوصل لواحد 110 دوغري. هي فاش كيبدا يدير البقعات كيكون 100 دوغري 110. ندير الفاز ديالنا مع 100 سنتيلتر، يعني ما كنديروش كلشي غير 100 سنتيلتر باش كنطعموا الفريز ديالنا. من الافضل الفريز ديالكم يكون كونجلي باش كيشد لكم الحلوه دغيا، يعني كتشد دغيا. نبداو ما بين يطيب كلشي وهذا تطحن باش نحيدو الصداع ديالنا pour éviter le bruit. À tout de suite. Voilà, notre sucre il est prêt. On va commencer à montrer notre meringue tout doucement. Voilà, bec d'oiseau, notre crème est en pas. Voilà, c'est parfait. Là, on va commencer à faire notre montage. Vous avez vu, il y a trop de produits, mais en fait, c'est trop facile. Vous allez voir. On va garder ça parce que je vais avoir besoin. Voilà, notre fraise, elle est faite. Là, on va faire notre chocolat fondre. C'est simple, on a mis 100 centilitres de la crème qu'on a eu là. C'est-à-dire, il me reste 300 ici encore. On va juste le verser chaud sur mon chocolat blanc. C'est pas l'inverse, on met pas de chocolat sur le feu, sinon ça brûle. C'est comme une sauce ivoire, si vous connaissez bien un petit peu la sauce ivoire. C'est ça en fait, c'est de la crème et du chocolat blanc. On va laisser fondre gentiment. Voilà, refroidir. Je reviens juste après. Là, je reviens vers vous. Notre crème avec la fraise, elle est montée. Notre sauce ivoire ou la crème au chocolat blanc, elle est prête. Notre Nestlé, elle est là, elle n'a pas bougé. On a monté notre blanc d'œuf, comme vous pouvez le constater, encore il tient là. Et le reste de la crème, on va le monter à part. En fait, c'est la même appareil, sauf que je vais partager rouge et chocolat blanc. Et je vous dis à tout de suite. رجع بالعربية الفريز مع لا كريم، البلون دوف مورانغ سويسا هو طالع، الماسكاربون باقي ما قصناهاش، نسلي باقي ما قصناش، لا صوص ايفوار الشوكولا بلون لا كريم هي واجده، كلشي واجد. دابا غنطلعو اللي بقى في لا كريم 300. فوالا لا كريم ديالنا هي وجدات. غنبداو في المول الاول حتى انا غندير كوم اون بورت بيس، يعني اون دو ايطاج. غناخد لو بروميي ديال لا فريز، غناخد لا موتي ديال لا كريم، وغادي ناخد لا موتي ديال لي كونسونطري، et je prends la moitié du mascarpone. كاين لي كلاص اللي كيداروا سهل من هكا، ولكن حنا كنقلبوا على اللوغو. اللي كيعرف المغرب مزيان معارف لي كلاص ديالهم زوينين تما، الناس كلهم كيبغيوهم حيت لا كاليتي كاينه. حنا كنحركو دابا لا ماسكاربون بلا فريز ديالنا، نحركو مزيان. ذوقوا لو سكر، الا كان ناقص تقدروا تزيدوا. كنزيدوا شويه الماسكاربون. فوالا زيد واحد كوي وكو ماسكاربون. نورمالمون سي بون. كنديروه في المول ديالنا، يعني راه لا كونتيتي راه كبيره شويه. هذا كيجي شويه جاري حيت لا فريز كيرخي الماء، سي نورمال.
من بعد كنديرو في الكونجيلاتور ونخليوه يشد. Voilà, on reprend de la même manière, on rajoute notre mascarpone à notre crème. Goûtez bien. Faut pas qu'il y ait des grumeaux. Hein. Il faut aller avec le batteur, il faut aller avec le batteur. On va faire un coup de batteur vite fait. Après la crème et la mascarpone, on rajoute notre blanc d'œuf. Il faut aller tout doucement pour ne pas faire tomber notre blanc d'œuf. شوفوا باش مع البلون d'œuf باش يطيح. Voilà, juste comme ça. On rajoute notre lait concentré qu'il nous reste. Et notre chocolat blanc. Qui est bien sûr, elle était déjà refroidie. On mélange le tout, tout doucement, que ce soit homogène. Et là, on met dans le moule. كما لاحظتوا خلطنا جميع داكشي اللي بقى لنا. حنا غنديرو في المول ديالنا دابا. ديما ملي كنديرو لا كريم ديالنا نحاولو نضربو شويه باش نعمرو لي غوبور ديال الجناب، يعني مبقاش خاوي الجن. ونديرو في الكونجيلاتور لمده 2 اور ونستناو جوج ديال لي كلاص يجبدو لنا باش نكملو لا ديكوراسيون ديالنا. اي تو سويت نرجعو لكم من جديد. دابا غنبداو في الناباج ديالنا. غنبداو بالناباج ديال الفريز. الناباج ديال الفريز كنديرو الماء 12 سنتيلتر، 100 غرام ديال السكر، نديرو الحامض ديالنا غير ربع حامضه غير شويه باش كتغول به الفريز ديالك. اون راجوت 12 سنتيلتر دو لو، 100 غرام دو سكر et 150 g de fruits rouges. On va laisser cuire. Pour le chocolat blanc, on met juste notre crème à chauffer. Voilà, et je reviens juste après. Voilà, la crème est en ébullition, la fraise n'est pas encore prête. La crème ديالنا هي طبخات. كنزيدو لها السكر كبير، نحيدهم بالعافيه. On le retire sur le feu, on rajoute notre chocolat blanc. On met gentiment. C'est fondre gentiment. Entre temps, on va prendre un autre feuille de gélatine. On va la tremper pour le chocolat blanc. On va faire une feuille de gélatine par appareil. Voilà. Mélanger bien parce que sinon ça reste des petits morceaux en bas. Juste comme ça. On rajoute notre feuille de gélatine. On va
faire fondre gentiment. On va la passer dans un tamis pour éviter les grumeaux. Comme ça on a une appareil douce et lisse. نديرو الورقه ديال الجيلاتين ديالنا في لا كريم والشوكولا ديالنا اللي دابو، وكندوزوهم في طامي باش نحيدو هذوك الحبيبات اللي غيبقى ولا اي حاجه كما كتلاحظوا. فوالا، ومن بعد كنزيدو الزبده ديالنا الليمون رطبه باش كتذوب دغيا. فوالا كنطلعو الكريم باتيسيير او بيغ لا بيغ بلون ولا اي حاجه اللي هو تذوب بشويه. 75 غرام de beurre. J'achète la recette Mendouol et ça rappelle bien. Comme j'ai dit, le glaçage, si vous voulez pas faire, vous le faites pas. Si vous avez un anniversaire, une fête ou un truc comme ça, vous pouvez faire un truc sympa bien entre vous. Mais sinon, le glaçage c'est juste pour les anniversaires, pour faire joli quoi. Vous avez des invités. ما قلت لكم هاد المرحله هادي تقدروا تستغنوا عليها إلا كانت مناسبة ولا عيد ميلاد ولا أي حاجة أفراح، تقدروا ديروها غير باش كنعطيو واحد اللون وواحد الشكل جميل لاكلاص ديالنا. غنخليو الزبدة ديالنا تذوب مزيان ونرجع لكم ملي لافريز ديالنا توجد. فوالا الكولي دو ناباج فرويل وجاوز. تقدروا ديروا غير الفريزون كيما قلت لكم. انا كيبقى لي داكشي ديال الديكوراسيون كنزيدو كنطحنو باش كيعطيني ان كولي دو فروي روج. كنميكسيو مزيان كلشي. فوالا الكولي ديالنا طحنا باش نحيدو الحبيبات والطروفات اللي كيبقاو فيه. كندوزوهم باغي شينوا باش نحيدو لي تبقى لنا لاباري تري ليس. كما قلت لكم هاد الكاطو كيبقى بور لي زانيفرسير، بور لي فيت، بور لي زيفينمون. كتديرو ان كاطو كلاصي في الدار سا فو روفيان موان شير. يعني واحد شويه ديال الفريز، شويه ديال الشوكولا بلون ولا كريم، ماسكاربون. كما قلت لكم بور كلاصاج راه حلو ساهل. راه بنادم بحال لا فريز يقدر يخلي واحد 1 كيلو في الكونجيلاتور وقت اللي يحتاج للمناسبات راه كيجبدها. فوالا كنديرو لافيت جيلاتين ديالنا اللي رطبنا بنفس الطريقه. كنحركو باش تذوب مزيان. فوالا إليس وكنديروها في ان بو بحال هكا نخليوها تبرد. دابا لي كاطو كلاصي و لي زاليسي 2 اور et demi في الفريغو. بغيت نخلي بزاف باش نقدر نخدمو على خاطري. بقى نص ساعه ما بين برد هذا وغندوزو البريباراسيون ديال لي كاطو ديالنا. ندير لهم لاباج و لا بريزونطاسيون ميم طون ان شاء الله. علي توتالور. السلام عليكم، رجع لكم جديد. فوالا لو بروميي كلاص ها هو وجد. كلاص الاول ديال القلب كما لاحظتوا فيه هاد لي بتي المول فيه هادشي هذا، فيه هذاك التاتواج. فوالا غنديرو ليه الكلاصاج ديالنا. نقدروا نزيدو شويه ديال الكولورون باش يولي احمر، باش يعطينا واحد اللون شويه غامق.
مزيان. فوالا كبو في الوسط. تأكدوا بأن كاع يكون عامرين. وندورو بحال هكا كيبقى يدور كيشد لا فورم ديالو كما كتلاحظوا معنا. نخليه يشد شويه ونرجع لكم من بعد. جو في ليسي ان تي بو بروندر اي جو ريفيان بور لو دوزيام كلاس. فوالا الدوزيام كلاس ها هو تا هو وجد. من بعد 3 السوايع انا غنديموليو اللي ما عندوش الشاليمو يقدر يديرها شي شواغ مع هاد الخضار. غير شويه فوالا كيما كتلاحظوا المول شدنا دوز ان كوان. نحيدو الروش ما تخسروش لا طاي ديال المول ديالكم. فوالا فوالا. بالنسبه لا كولور اللي غندير ليه parce qu'on utilise un chocolat blanc, on peut le colorer comme on veut. Nous on a fait un petit choix, on a choisi de le faire en bleu foncé. Voilà, on va faire des couleurs en bleu, que ce soit bien foncé. Voilà, ça fait ça. On mélange bien. Hein. Après, si vous voulez pas mettre de couleur, vous ne mettez pas de couleur. Hein. C'est pas... Voilà, ça te va? Ça te va cette couleur? Très bien. Ok. On approche. Oui. On met notre chocolat au milieu. On la laisse partir toute seule sur les coins. Il est un peu épais, c'est normal. Vous voulez que ce soit épais le plus possible. Voilà, je ne vais pas couvrir tout, juste que ce soit une petite tombée. Voilà, ça fait ça. On va juste passer un coup comme ça dessus pour avoir une miroir bien lisse. On va la laisser prendre entre temps et on revient pour finaliser notre gâteau glacé. Je vous dis à tout de suite. Voilà, notre gâteau il est prêt. On passe juste à la décoration. J'ai fait un petit peu de pâte d'amande. Vous pouvez les mettre tout autour comme ça si vous voulez. Moi je vais juste m'arrêter là. Je vous laisse des idées. Je vous laisse à vous de voir comment vous voulez la décorer, votre gâteau.
Et des petits bonbons comme ça aussi, des dragées. On peut le décorer avec, on peut mettre au milieu ou pas. On va juste faire un rappel à nos fruits rouges, bien sûr. On va la mettre autour. Ben, je vous dis, si ça vous a plu, merci de nous faire un petit signe. Voilà, je vous laisse voir ça. نتمنى من الله تكون هاد الحلوة عجباتكم. درتها ديكوراسيون بمناسبة عيد العشق, fête de l'amour. J'espère que ça va vous plaire. L'amour c'est tous les jours, c'est pas uniquement le 14 février. Je vous dis à bientôt et merci beaucoup.